Sutra. Om Awighnamastu Namo Sutra. Ya I Ketut matetajen kang Inggih, Ratu Ida Dane para pangrenga sinareng sami. Nah, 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 kéto masih nyén cening, cening bagus. Jegég nyah i bapa ajak makejang. Yaning teka jagi pacang tuut tinutin pamarginé luas nganginang nyujur kawéntenan galangé utawi mentik medal linggih Ida Sang Hyang Bredangga Dipati. Bah, bah, punang botol. Apang prasida nyén jangkep malu pinaka bebekelan I Déwa, jén ané kabaosang bekel I Déwa risadakala maurip di jagaté. Sing ada lén to. Ané tetelu, I Tri Kaya sida anggan I Déwa sampun marisudayang kaya wak lan manahé. Riantukan Sang Manrestika jagaté. Makejang ento ngulatiang ané kabaosang nyujur linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dahat ngramya pisan to nyening tetujon anaké ngruruh ané kabaosang kangginé. Patut kalawaning tan patut, jelé kalawaning melah. Pamarilaksanané sami-sami pada nyujur linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iya, iya, Ketut magelar bangsit. Menang 2000 tetajené suba suud. Yaning ika ikang katinutin. Serana ané patut anggén I Déwa modal, sing ada lén galang apadang kayun I Déwa cening, yan suba kadi asapunika, sida nyén I Déwa ngamolihang jaya, menang nglawan ia I Rwa Binéda. Sinah, sinah puput sampun. Pulah palih I Déwa di jagat pada. Sida raris antar nyujur sunia lokané utawi sangkaning paran I Déwa manresti.